So, next is the award for Pantaloon SIIMA Best Playback Singer Male Telugu. To present this award, we would like to call on stage the really lovely, beautiful Bhumika Chawla garu. You're looking great. Absolutely fantastic. Ma vadina MCA lo. So the award goes to Pantaloon SIIMA for Best Playback Singer Male Telugu goes to Kaala Bhairava for Dandalaya from Bahubali 2. Bro, Rahul, I'm a big fan of you. Thank you, likewise. నాకు కాదా? రాహుల్ అన్నది కాదు. అయిపోయింది. థ్యాంక్ యూ సో మచ్. నన్ను అన్నాడు కదరా. వద్దులే. ఓకే, చాలా హ్యాపీగా ఉందండి. ఇట్స్ అ వండర్ఫుల్ ఈవినింగ్ హియర్. అండ్ మ్యామ్, సింహాద్రి సినిమా చూసినప్పుడు నేను ఇంత ఉండేవాడిని. అండ్ ఈరోజు ఐఎమ్ టేకింగ్ దిస్ ఫ్రమ్ యూ. ఈరోజు కూడా అంతే ఉన్నావు నువ్వు. ఇట్ ఫీల్స్ స్పెషల్ మ్యామ్. థ్యాంక్ యూ సో మచ్. అండ్ ఈ సాంగ్ గురించి చెప్పాలంటే ప్రతి యాక్టర్, ప్రతి టెక్నీషియన్, ఎవ్రీ ఫీల్డ్ ఆఫ్ ద ఇండస్ట్రీ, ప్రతి వాళ్ళ కెరియర్లో స్టార్టింగ్నే వాళ్ళకి ఐడెంటిటీ తెచ్చే వాళ్ళ వర్క్ ఒకటి ఉంటుంది. అది ఎంతైనా కావచ్చు, కొంచెం కావచ్చు, ఎక్కువ కావచ్చు, బట్ దట్ వర్క్ విచ్ మేక్స్ దేర్ నేమ్ హర్డ్ అట్లీస్ట్ బై a few people. So for me, I just started. It's just the beginning. I have a long way to go. But for me, that is Dandalaya song. This song which, people, a few people got to know my name. And so పాడితే మేము దండం పెడతాం ఒకసారి. Yeah, also I would like to correct you on one thing. I don't think after receiving this award it will be few people. నాకు తెలిసి ప్రపంచవ్యాప్తంగా ఇప్పుడు నీ పాట, నీ మాట, అలాగే నువ్వు ఎంత చిన్నవాడిగా కూడా తెలిసిపోతుంది అనమాట. కీరవాణి గారి కళ్ళలో పుత్రోత్సాహం ఇంతకంటే గొప్ప మూమెంట్ ఇంకోటి ఉండదు బాస్. కంగ్రాచులేషన్స్. మరి సభా పద్ధతి పాటిస్తూ నువ్వు మరి 4 ముక్కలు పాడేస్తే. పడమర కొండల్లో వాలిన సూర్యుడా, పగిలిన కోటలనే వదిలిన మారేడా, తడిసిన కన్నుల్లో మళ్ళీ ఉదయించి కలలో దేవుడిలా కాపై ఉంటావా, నీ అడుగులకే మడుగులు వత్తే వాళ్ళం, నువ్వంటే ప్రాణం ఇచ్చే వాళ్ళం మేమయ్యా. దండాలయ్యా దండాలయ్యా, మాతోనే నువ్వు ఉండాలయ్యా. థ్యాంక్ యూ. పాడాలయ్యా, నువ్వు పాడుతూనే ఉండాలయ్యా. థ్యాంక్ యూ. Next is the award for Pantaloon SIIMA Best Music Director Telugu. To give away this award, we request actor and producer Rockland Venkatesh garu to come on stage. Looking dashing, sir. Good evening, everybody. Pantaloon SIIMA for Best Music Director Telugu goes to M M Keeravani garu for Bahubali 2, the conclusion. Namaskaram andi. This award is very special to me because first time I am watching my son getting an award, because it's first award for him. Also, this is first award for me, which is watched by my daughter. తను నేను అవార్డు తీసుకోవడం ఎప్పుడు చూడలేదంటే, సరే ఇప్పుడు చూద్దిగాని అన్నాను. సో నాకు కూడా ఇది ఫస్ట్ అవార్డు అండి. సో 2 రకాలుగా స్పెషల్ అవార్డు. అండ్ నా చిరకాల మిత్రులు రాక్లైన్ వెంకటేష్ గారి చేతుల మీద అందుకోవడం కూడా చాలా ఆనందంగా ఉంది, చాలా సంవత్సరాల తర్వాత. థ్యాంక్ యూ వెరీ మచ్. సార్, ఎనీథింగ్ ఎల్స్? మీలాంటి పెద్దవారితో మేము ఎంత చనువు తీసుకోవాలో, ఏం మాట్లాడాలో, ఏం చెప్పాలో అర్థం అవుతలేదు సార్ నాకు. ఒక మంచి మాట, మీరు ప్రతిసారి స్టేజ్ మీదకి వచ్చినప్పుడు చాలా ఏళ్ల తరబడి నుంచి చిన్నపిల్లాడు ఎదుగుతున్నప్పుడు కూడా మీరు అంటే ఏ అవకాశం వచ్చినా యువతకి కానీ పెద్దవాళ్ళకి ఎవరికైనా ఒక మంచి మాట చెప్తారు. సో ఇవాళ కూడా మీకు నచ్చిన ఒక మాట మా అందరికీ. మంచి మాట ఎందుకు, మంచి పాట పాడతానండి. అందరినీ పాడమంటున్నారుగా.
ఏ చిన్నదైనా అవార్డు వస్తే ఆకాశమంత పొంగిపోమా. ఎందాక మీరు రావాలి అన్న అందాక మేము కూడా రామా. ఏ చిన్నదైనా అవార్డు వస్తే ఆకాశమంత పొంగిపోమా. దేశాలు దాటి రావాలి అన్న వీసాలు పట్టి మేము రామా. హాయైన ఈ దుబాయిలోన ఖర్జూర పళ్ళ దీవిలోన వాలిందిలే చిత్రసీమ సై అందిలే నేడు సైమా. సైమా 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 సైమ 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 సైమా. థ్యాంక్ యూ వెరీ మచ్ సార్. ladies and gentlemen, for Keeravani garu. Thank you so very much, sir. Thank you very much. Moving on, the next category is Galaxy Milk Chocolates Best Debutant Actor 2019. And to present this award, I'd like to call on stage Mr. Neeraj Kumar, Regional Business Development Manager of Mars, India, and Mrs. Radhika Sharat Kumar, ma'am. Galaxy Milk Chocolates SIIMA 2019 for Best Debutant Actor Telugu goes to Sri Simha, Madhu Vadala. It's an honor, ma'am, receiving this award from you. Thank you so much. Matwadalra aa stage lo undi ante two reasons. One, the director, of course, Ritesh, and second is the music of Matwadalra. Aa rendit valla meta anni crafts kuda elevate ayyayani I strongly believe. The music director, my brother Kaala Bhairava, and director Ritesh, both of them had a big role in me getting this award, and I strongly believe. Welcome to South Indian International Movie Awards 2021 in association Galaxy Milk Chocolates, Honor Homes, Sudhanya, Little Masters, Lot Mobiles. Our strength partner Bharti Cement, styling partner Mirrors Luxury Salon, digital partner Facebook and Instagram. It's the 10th SIIMA, and after traveling across the globe, it's like homecoming, right? So special appreciation for SIIMA chairperson Brinda Prasad ma'am for giving us such a platform and doing it religiously year on year.